Aramay mamarigit tayo, eh, matatalaga na gawa ya. Anggano ontutubo ni pangawit to. O, may laigit, sarag ti man sapatos, may sayaw ti diay. Kato ara ti bugal, nani, nagatinan ti pusog ya. Aramay mapapalpitan, mangkila, ta. Mas manok ti mo pala yung pangawit ng daysa, sarag to lang. Eh? Aramay laigit, na-exercise sila, naiwasan may heat stroke. Onsayaw ira, way pakuntis ko man, ano eh. Aramay mamarigit tayo, tutuboy pangawit da, sarag to tan, basta walay importante, makayurong, saramay yurungan tayo. Siya na respeto ti ramay, kian, akano, okasyon natan, no say labi, mataltalad din nagawa. Katon aramay mamarigit tayo, ya, ontutuboy pangawit da, sarag Kani, ota arum mamarigit tayo eh. Ambaing iran onyurong. Aram mabugaw tayo, dia tayo gilig. Tayo makanunod tayo, marigit, tampo laki, onsayaw. Arate abugaw, dia kayo gilig ni. Ta, agmi tinmuboy pangawit yo. Nonto mo la, sarag to la. Dia kinigilig-gilig, kasi makayo iramay mamarigit tayo ay. Arate abugaw. Dia kayo ay, tapos yan. Gilig-gilig magano, tunet. Napatay iramay mamarigit tayo ay. Yung kila, gagi, tapian, nakapantirsa sa mga tawag yan. Ay, di, katangkon nyo, sa inyo la. Ay, ang exercise ay palumpang yun, ang sa inyo. Aray na marikit, inyo nga la, pinanong talagang ganata. Aramay asumpalan nandang, tanan. Ini amo. Anak to pa sa mga ama, sino nga la tanay? Kayo ni Mike, asa nga inyo, tayasan. Alam, gana, sa senior sir, tanan nandang, sige na na, kaya mananggana, kaya mananggana, magana, malaya. Ya, masansanting. Diyan kaya, arado ko ba, o pagkita niya, tananit, mangingina, pakuntis. Napasupan sa balat. Arado ko ba, pero kayo. Nagatinan kayo, kayo, nilayo, kayo makapangalan bukas. Arado ko. Ricardo. Magpapamotoris ka, oy. Kultura marum, eh. Ha?